Première chose à voir, c'est quand on va voir notre dentiste, le dentiste va être capable de noter dans notre bouche. Souvent, le monde nous dit « Ah, docteur, je pense pas que je grince mes dents. » Malheureusement, le grincement de dents se produit la nuit, quand on dort et on n'est pas conscient. Des fois, notre conjointe ou conjointe dort aussi bien que nous, alors ils ne sont pas plus au courant si on grince les dents ou non. Mais un dentiste, en regardant les dents, va être capable de détecter des usures sur les dents, qui sont des signes d'usure. Alors, la première chose à faire, c'est de nous informer, d'être informé qu'on a un problème de grincement. Prochaine étape, c'est probablement de mettre une petite plaque la nuit, une plaque occlusale ou quelque chose qui nous protège les dents. Alors, le grincement va toujours rester disponible, va toujours être présent. Mais au lieu de grincer dent contre dent, on va grincer sur un morceau de plastique qu'on va user, mais ça va nous éviter ça va nous permettre de conserver nos dents et d'éviter des usures à long terme et des coûts additionnels.